Ia, te la tatou o le upo le atua, ni tai ao le au tu o le upo le atua, le tai ao nei, e iai le mana onga o le atua. God has a need. E iai le mana onga o le atua. Ia pe a whapea e talatala atu i tua, le tatou sa vali le nei tai ao, ma le upo le atua. Ona iai leo se fesili whapea, o le a lea mana onga. Te leo taimi tātou teo mai, ave tātou mana onga i le atua, e te tatalo foi oe, ma e manao i le atua, i le mea, ma le mea. Ia o te leo mana onga u whapena ona tali mai i le atua, amene. Le voi te lea mai olo e mori mawina le tali whaali ali le atua, i sou mana onga na e tangia i le atua. Au tai ao neo te manao e tau ia te oe ala i le soso ni mai o le nganga pa ia. E le ngata i nei ailo mana onga i le atua, e iei fo i le mana onga o le atua. Au le mana onga la lea, ua leva o na uma o na whaata oto mai e le atua mai a, e le i fofoina le lalolangi o mai lava le whenga inga tuai, a ngai ma le whenga inga fou. Le ua o mai le taimil nei, o lo ta oto ale mana onga leo le atua. O le fesili la le tai au le nei, o le a lea mana onga, leo le a tali e le evangelia ma rekolo ma tau posuma le ono, au lon fai posuma le lima fai tau mai wha mol mol. Ua whetalai atu foi o ia te ila tau. O atu ia o tau le lalolangi uma, i nā ta lai atu aile tala lei tangata umalava. O le mana onga la na o le atua. O le mana onga na ua uma ona whaata oto e le atua. Whai mai a o le ia fio Yesu i le langi. Whai leo Yesu ke riso i lona auso. Le ala au alu. Ai o mai, o le mana onga lea na o sauai, lea o le atu ina atu ia te outou, e tau te le amataina, a e tau te wha aua wina. Ona malanga leo Yesu, ia olo o fio le tu tau matau o le atua. Ai watu mai le au so e whapena, ona moli atu le mana onga lea o le atua i tangata. Olo e alala fo i le tai au le nei, o oe le si tangata, olo o fia mana o le atua e whaonga ina, e ala ilona mana onga lea. Wha mai le tala le tuspa ia, wha mai, ua feta lai atu foi o ia, e leo se kangakanga wheka lai le au so o Yesu. Whamaraka Yesu, ia o kou o aku, i le lalolangi uma, ma kala i aku le kala lelei ka ngaka uma lava. E le ngaka o le lalolangi uma, a o ka ngaka uma lava. O le fatu tātā lea o le atua, o le tangata o le iloa. O le fatu lea o le atua, o le tangata o lo whapena, o na le iloa e le lalolangi, le anga e le fausia e le atua, tangata e o i se oli. Na fausia e le atua oe o lo naata, aleluia, wha manuia ai le atua le tangata, ma le wha moe o atu i le langi, ma le o lai wha vavaula na tamoenga. Ai ina ua wha tamala le ulua i tangata, na tātou whana nau mai ai le anga sala pe ona tā ua le upo le atua, ma liu Yesu Keriso ua toe maua le ava no o le tangata, e toe le leia i ma le atua, ua sa vea i kākou ma fili o le akua. Kai mila lengei, o lea ua e alala mai ua e entitled into the presence of the Holy God. Ai whawhewhea lala ka ngaka lai le iloa i le lalolangi. O ai inga ke au maia ka ngaka ngā i le mamalu lea o le atua, lea e ke experiencing every Sunday morning. O le whatu tātā lea o le atua. Ioane tolu whai upasuma le ono. A wāua whapea lava o nā alofa mai o le atua i le lalolangi. Wa ia umai ai lona tali e totasi. Ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. Aia maua ia le ola e whawavau. O le aunga lea ma le wha moe na malanga mai ai pe na maliu mai ai le alo le atua ma maliu lunga ka le vari. Whai mai, au wā ua whapea lava o nā alofa mai o le atua e le o le lotu a o le lalolangi. O le wha moe la o le maliu o Yesu. Ina ia au mai tangata lai le lalolangi e anga i atu i le langi. Au mai tangata leile poli uli e angai mai le malamalama. O Yesu Keriso o ia o le malamalama. O le scripta le ke le anga kau loko e kersi angu. Afa ia kola se upunga mai le kua. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Ai ko kongo le upu lea o lo ka oko ai le whaku tā o le atua. O le au mai o ka ngaka i le lalolangi ko kongo lo ngā inga. Langa o ka ngaka ngā fausia i le akua. E ka kauonga i ko kongo le ainga o le atua. Praise the Lord. O longa winga, pe e ke whaiwhi au, pe e ke ko inga,
pe ke misiongale, pe ke ki a kongo, pe ke pelofeka, pe ke whaia aunga so sa. E kukusa paua ka ua i le wala winga lea, ma le manga onga leo le atua. Amen. Panga lea ua kele kersiango. Ua iai ko kongo le ainga o le akua, ai le manga o e mangu malo inga nganga mo le atua. Iau ngai mawhauwhau le oe ia te oe, ma u manatua au ia te au, ma le mea na whapena o na wala au le atua ia te oe iai. Kei loa e kofu a kako mara kau ki ngonga le mea nga kako ole le lalolangi, le au kako o mai kako experiencing le makau kia o le akua, amene, o le whaku nga o le akua nga au mai ei oe, o le whaku fole nga o le akua mga o mialo walu e au mai erika ngaka le lalolangi. Kai milalengi, ua mga o mia le akua ngi ka ngaka e whakau ngu ingalonga mga onga. Ua mga o mia le akua ngi ka ngaka e keke le, lo lako walo lofa i le akua, ua po le alava o le alava. A o lou wala awinga o le au mai o ka ngaka i le ainga o le akua. O lou kali aku lea i le mga onga o le atua. Praise the Lord. O le au mai la o tangata ma le manu malo ino a nganga mo ke riso Yesu. O lou lea wala awinga ma lou lea wala awinga ma lea lo kako wala awinga. Kele nga kako lans whakasi makaka whioki. Kele nga kako fellowshipi makaka whioki. Kele nga kako whaingaluenga whakasi kako wewa mangai kangaka o lai whioki. Panga lea ua lea i se loto nau i le keusiano e au mai ngai kangaka whioki i le ola. Spiritually speaking. Ai kele kangaka whioki o lo whioa i la ua kele. Ngisi au kangaka ele i whaalongo ale upa le akua o la ua i se oli. Aleluia. Panga lea o lo tumu le ainga o le atua a ua le ainisi e nau e manu malo ina nganga mo le atua. A e kangi u pe le whaku o le akua pe a hoki le kangaka ele i loa Yesu Keriso. Ai se alanga o le fatu tata o le atua o lana tangata na whaina ia foi mai ia te ia. Mea nana lei ono maliu Yesu Keriso inga ia koe restore le mafukanga lea le kangaka ma le akua. Lea ua restore le lua mafukanga ma le akua. Lea ua restore kako mafukanga ma le atua. Ai to tono lo wa inga i ini tangata ele i o le tūlanga lea. O lau wala awina lea. I to tono le farwhainga luenga o lo iei tangata whapea o lau wala awina lea. Whai mai le tala le tuspa ia, ua whetala ia tu foi o ia i lātou, o atu i le lalo langi umba, ngisi la kai me ke whapea, ia e le isi avangoa o ke alua i sisi a kungu. Kei lor ko akele au a kungu, le uai ko kongu onga ka ngaka i New Zealand. Wa yaile Amerika i New Zealand, wa yaile Fiki i New Zealand, wa yaile Argentina i New Zealand, wa yaile Italia i New Zealand. You don't have to go overseas to tell people about Christ. There are people here around you. They need to hear about Jesus Christ. Hallelujah. Amen. So ole au mai lau ka ngaka male mangumalo ingo nganga mo Yesu. Le kako auso, kako ke wha moe le mana o le nganga paia tātou te moli mau atu ai. O le ngaluenga lea whaatalai, o le ngaluenga lea moli mau atu i tangata. E le mawhaionga kako whai o kako malos. E le mawhaionga kako whai e se potoa o oina. Tātou te mana o mia le mana lea na whai e Yesu le au sou. Whaakali aua kou ke o. Ua vaku le wala winga ai whaakali. Aua kou ke o. Se ia fio ifo le mana lea. Langa o le mana lea e ngake au maia ka ngaka a o kou e ka ua ka ngaka. O laulanga luenga, o le tau i ka ngaka o Yesu Keriso. A o langa luenga le nganga paia, o le au mai o la kou i ko kongu o le ainga o le atua. Mea la lea, le yonga mga o mia, le mangu malo ingo nganga, ka kou ke ngā lulue ai whakasi, ma le mana leo le nganga paia. Langa e le mga o mia lo walunga o oi. Mea nga e linga kiv apis ka ngaka pe a waku ai le mangu malo ingo ngia nganga. Mafua mai o ngā ua o ala kou e whai alu lako malosi whapea ua mawhai o ngā mako muli mawaku. Le ai e ke mga o mia le manga leo le nganga paia. E ke mga o mia le whaunga leo le nganga paia. Lango le nganga paia e ke lua o whakasi. Lango le wala awinga mai le nganga paia. A makara le kua, wha ngā solo le kua, whahi ufo i le kua. Mea lau ngā o ke kilo whamanguia lau loko i kau ki ngonga i le soifua au aungo se kako kamaa. O le kangakanga a maka le akua longa wala awinga, whaasavali le akua, le wahiu wa whahiu fo i le akua. Praise the name of Jesus. Vi ia le atua. Langa o lau wala awinga, o le wala awinga mai le akua. Hallelujah. So e ke mga umia la le nganga paia, ngā luanga mua whaiu pue walu, wha moli moli. A pe tai, o le a maua o tau le mana,
Pe a fio i fole nganga pa ia lunga ia te o tou. E fai foi o tou ma moli mau ia te au Yerusalema, ma i o taia o malava, ma Samaria, e o lava le tolu ingo lalangi. E le ai ma se mea ngake koe kao fia, lau ngau ngau e mangu malo inga, a nganga mo Yesu Keriso, pe a whaapea e ke lua ngā lulu e male nganga pa ia. Pe a whaapea make ngā lulu e male nganga pa ia. Haleluia. E o fo i le koa whale nganga, o le nganga pa ia ngake sapala ia le koa nganga. E o fo i lo koa, haleluia, o le nganga pa ia ngake sapala ia le koa nganga. O ke le mala e kau kingo ia o kou. O au e alu ia Felika makua i le leia o le ingilisi. E voi sawa, ia leu kalavou e ala le sosongi mai o le nganga pa ia le ilo leia e ngai ka maikia mako mafuka e alu ala unga e oe, e sau le veape wha ngaunga e alu le ngaunga wha a veape. Amene, ia ngawhai mai foi asi ko inga, mai san, me maanga ia lo walu e whaiska ko loku palangi kua le mea lai wha kuar kalapu. Ngau waka walau keilo inga ene mwhai ngau whaia. Ia la halu e whai loko palangi e o launga leo kalavou e kau le iloa wha palangi. Praise the Lord. Ai kei loi, o le nganga pa ia nga ke wha a koa inga lou le a koa. O le nganga pa ia i langa wha unga nga ke wha ngā inga i lou wha kauwa. Nga paua le mea lai wha kali ai le akua, o lou wha iaku le akua, wa ua vangoa e kau aku oi le lalorangi. O ngā saule o le nganga pa ia e wha a koa lou le a koa. I o le alanga mako wo ia Felika i vi ia i le li. Ia o le akungu e le isa kei me la unga i wha Samoa. Se vanga ngā uwha Samoa inga wakalango i misio ngali. Ai o le open air mea uma e la unga wha palangi. Pea kula ukala i le akua, take my hand and lead me where you want me to be. Koe wha whonga mai mele ruaku. Aia. Vi ia le li. Pe ke leiloa ingilisi e le leilao ingilisi, pau ole mea whakali e le akua lau fia havangoa mo le ngaluenga le akua. O ngā saua le o le akua e whailanga ngaluenga e whao ngā oe. Aleluia, o lisi kaimi ua mga o le akua e whao ngā inga oe, ua mga o le akua e whao ngā inga ka ua. Pangalea, ua ovalau pala ai, ua ovalau fefe. Aisea, e iai alau vai inga ngai ke mga ku whakau, waa ia oe a ke oe. Ai wha marikala le kuspa ia, ai maua e o toule mana pe a fio, oi fo le nganga pa ia. O le kot news il kai aolengei, o le ua fio mai le nganga pa ia. Ave sau patpati mo le nganga pa ia, le tai au. O le kala fia, o le ua fio le nganga pa ia ia ke oi. O le ua ilunga ia ke oi, o le fo ia ke lua ngā lulu e whakasi mai ia. E le aila se excuse. Hallelujah. O lea ua e iai ko kongo le ainga o le atua, whai marikala le akua, ia o le kaimi, o lau kulai, alu loa e ka uaku lau manga onga i ka ngaka. O le alau manga onga, au mai nganga i ko kongo le ainga o le akua. Aisea, lunga le Facebook, e leo koe nganga ainga i le loku ki Apollo, loksakangi. O wawa ai e mo makamaka i le kenge nganga lua e, ka kala kuspa ia, e sa hei lau pepa kuspa ia. O aso ia e le i whaalia lia mai whapengangi me lunga i. A le kaimelinge, o le platform le whao ngā leo kersiango, e mo moli e le kala le lei, the same platform leo whao ngā ki Apollo, e mo moli ai whoilanga ia kala leanga. Hallelujah! So o le kaimelinge, e leo koe sa vali ki Apollo. Aisea, e manga o le akua ia nganga e whao la inga, e manga o fo isakangi ia nganga e whaafango inga. Ua lele ki Apollo ma ua whair ki Apollo mea uma e whakau ngu ai, langa misionga, ma langa visionga. O le fasi ngā oi whaumakia ave kaka i se oli. Ai a alur kaka i se oli, ai sa lua kalangoa, pe sa ma kalangoa. Markala kuse ese ki elu o le koko ka ngaka nganga i lunga ia ki oe pe a whape ki re ka ua i e whaorka. Le kalesia, e ke mga umia inga lea nganga pa ia lea, pe koe whaamumu, lau loko ngau e ka waku i Yesu i ka ngaka. E le luangi a nganga whaola inga e ori ele langi pe onka ua le upole akua whai mai. Kasi le a nganga i liu le akua. Whai mai e paki lima ma paki ma oli le langi e se a langa e le whai ngō fie le au maingo ka ngaka i le ainga o le akua. O lai manga ori ki a pole whala vela ve inga lau kau ma whai e au mai ka ngaka le ainga o le akua. E le fia ki a polo pa alu e ka la Yesu. E kau mawhaire ki Apollo, inga i whapengao ngā kau fia oe, ma vau ia oe, inga ia auang i whakaungu inga, le mga onga ma le whaku kā o le akua. O le au mai o ka ngaka i le ainga o le akua. O unga whangawhanga ngai o kilo mai. To go and bring people to Jesus Christ.
as membership in his family. Le fo iai ke loku le Kalesia Worship Center ua au mai le kua le misionga ka kou ke o. Nisi kaimi ka kou wala au le kua. Fa ai loa mai lo fina ngalo mo au. Mai le kua, ua uma o ngā wak. O le a eko e aksu mai le mea longa lua e kere i whaia le mea mua. Le me mua, alu e kala Yesu, alu e avelo o alo pele nga maliulunga o le sa kaulu e kau kangaka. E mai a e maa e kau le alo le akua i lumo kangaka, e maa foi le akua e kau ka ua. Aleluia, so e ke soifua ma o wola, ia iloa, a ka maa e kau Yesu i le lalolangi, e maa foi le akua e kau ka ua. Aleluia, isi keimi e whakau waa i le vai a kangaka, leo aku i ngai usolo, whai o penea, kufa aku flyers, aleluia, kalangoa i le kangaka i whaolakanga. Pe iwa le ui ngā i le si kangaka ke siango au ke mga kau ia ki oi. O lo paki lima le akua ma fia i le nga ke whai alonga mga onga, o le a i au kou o aku ngu malava, ma whaola inga nganga mo Yesu. Melonga lua, we must have a desire to see soul saved. E ka kauonga Yesu ka ko ngau e vaaya kuia nganga ua whaola inga. What a joy to see people coming to Christ. Because it's not a right for us to work for the Lord. It's a privilege and honor. O se whaaloalo maua lunga le aveo ka ua makangaka e ngā lulue mo le li. A o mako ngā lulue i foi mako le i kua wala au i mako e le akua. Whafonga le nganga paia, ka ke kangi ama, i le oli o loka loko i loka vaai aku a o kei me whai ere wala au. E le popole ngi ka ngaka po ala ko la wala i off. O le ale mangongi e lako off. Nga paua le mea ua lako whaalongo le upo le akua, o le lako respond, o le o maisi o lako lima, ma whai aku ia Yesu lo wola lea ofo i ngaku moe. O ka ngaka sa whewai lungo le awala, ma whapenganga mo moi lungo le street, kai me ngei wa avea maki a kongo le Kalesia e fo i elivi inga i le li. Ua mga o mia le lalolangi Yesu. Ua mga o kanga kai fia whalongo ia Yesu. Nga paua leo le mea e whaasao loko inga kanga ka o le upu mongi, o ai le upu mongi o Yesu Keriso. Kauanga Yesu ngau ka inga ia ke oe ke alofa i kangaka. O lo e vai aku o lo safa ma leilo loa i le lalolangi. Aisea, a whapea ke le ka ua ai o le ai inga ke ka ua i ai kangaka ngei le maliu o Yesu Keriso. Luka suma le iwa whai upo e whātasi whālua whamolimole. Ua lata ia. Ua sila fia e ia le ai. Ona tangi ai le o ia. Ua whapea ane. Ana e iloa. O oe lava ele nei lo lava aso. O mea e te manuia ai. A ole nei. Ua lilo ia te oi. I oi. Kangi Yesu inga ua. Wawai aku Yesu yonga kangaka. Wa o mai Yesu au whapenga o ngā lei loa e kangaka le aso e whamanguia i ngai lako. Wha mai lor kala kuspaia wa lakalaka o ia wa sila fia e ia le ai o ngā kangi le o ia aisea. Wha mai ka lofa i kangaka. Ua lako misia le avangoa e manguia ai. A o le ngei ua lilo i la lako vai. Le ase kaimi muli nga e kangi ai le akua pe a e kakalo i ngia nganga i ngai e whaola inga. Le ase kaimi ngako whekangisi ai le akua ma kako whape aku le akua. O le lisingi o ka ngaka o ke kui ngā aku ia ke oe. O ke kakalo i pea mo la kou nganga. Ka i kai aku i ei au inga i e whape ngaunga au kau aku i ei oe Yesu Keriso. A wa a whioki la kou ai oi se oli. A o lea sa au maua le avangoa o ke kaua i a kou le whakala lelei. Panga lea ua lilo i la lako vai. Awange i lilo i le vai a kangaka Yesu Keriso o le le whai o lau makawhai oi malaunga luenga o le kala iak. Awa po lea lava le kele o loi maka. E le maku ia so uma. E ke kangi pea ma e kangi pea. Pea e va ai aku i kangaka o lo ua inga o lo ua nga i se oli e sa e maua le avangoa e ke kalangoa iai. O lau makawhai oi, ma lau wala winga o le kau i a lako. A o le nganga paia nga ke liu winga i lako. Hallelujah. Praise the Lord. Wha maile ua whape ane, ana e i loa. O e lava i le nei lava aso. O mga o mia lava i le atua se au whainga luenga.
Ia kako iloa o loo makuasa ili foi sa kangi ia malonga malo ia nganga e whapenga o ngā ave se oli. Mga o mia le atua, ngi kangaka avangoa maki kangaka la koke ave inga, le kala le lei e whaanati nati. Availability and urgency. Isi kaimi au whapenga o ngā mga o mai le atua, Matthew aluia, ka wako I kangaka Yesu ke risolo wakali, ala wau whapea kai au vo le siaso. Vai aso fo ilele siaso. Sorry langa o le ke pisi me alo a inga. Sorry langa le ke pisi me alo whalwhainga luenga. Sorry o ke lea vangoa. Ai le se kaimi e lea vangoa I lea kua e alofa ia ke oi. E alofa ia ke au. Kaimi uma o le alofa o lea kua o ngafi o lea so. E o ale whaavavau panga lea. O lo kali mai lea kua e longa manga onga au ngangi mai lea kua. I au kou o aku I ngu malava. I au kou o aku I ngu malava. Moli ma waku rfa o la kanga. Mai lea o lea kua. Wa singa lava le saiko. Kele le saiko e fia sele inga. Panga lea ua ko ai kiki a lea uwhainga luenga. Nga o lea kua ia oi. Mga olea kua ia kia, mga olea kua ia kākou. Whapengā o ngā e moli aku langa whaola kanga I sea nganga o lo whapengā o ngā leilo. Nga luenga e walu whau pui lua suma le ono, ma le lua suma le fitu wha mole. O whai mai whai le angelo le li ia Filipo, ua whapea mai, I nā tu ia, I nā anu le tui tonga, I le ala e alu ifo mai Jerusalem mai kasa, o le mea ua tuufua lea, o na tū lea o ia I lunga ualu, whaauta fo I o le tangata Aitiope, o le eunuka, o le au na silia ka nake, le tupu tamaitai o Aitiope, le na tausiana o loa umalava, na luatu o ia Jerusalema e tapua iai. Whaftai, ka ape le ka le si Jerusalema o le mea lesa whai e saulo ma le si vaenga. Ai le kaiminanga o lae aluaku ale ka la inga skama o Filipo. O Filipo fo i e whailonga a inga I ko kele fo ia nga makawhai o I sa whai. Ai whai marikala whai upo e lusu ma leonga o le ngaluenga e walu whai mai. O le kaimea nga whai a koe le a ngelu a le ali ia Filipo. Saule lusu mal fiku whai mai. Ua ku lai Filipo, alulo. E le I koe whapea Filipo le akua le a ngelu se io o ia kai hao. Se io o ia le vaiaso lea. O le kaimea nga whaalongo ai ia Filipo le a ngelu a le akua whai marikala kuspa ia. Ua ku lo o ia ilunga ma luaku lo e whakaungu ule mele nga waku le a ngelu a le ali. Hallelujah. Ke loa ele koe whesilingia. Lo wala winga ma lo wala winga whakangaka kālai. O le kaimile ngei o lo kaimile ngei e ke alu ai. O le kaimile ngei ka kou ke o aku ai. Hallelujah. Wa uma ngā au mai e lea kua. Lua afe kausanga ka lua ngā au mai e lea kua longa mga onga. E o mai lava le kaimile ngei o lo whapenga o ngā au ngangi pe lea kua. I longa mga onga a o ai ea se whapenga o ngā au inga. Ngā o mia lava ngisi au inga. Praise the Lord. So o loua vangoa e whakaungu o le mga onga o le kua, o le whaola inga o nganga, o se whaalo alo maualunga. Ma e ke manguia foi pe a whapenga onga e whaia le mga onga leo le atua. Ma kou kilo foi ma kou ia I le mea lo whapenga onga ngā lulu e vi ia le ri. Le foi ke alala mai, o lo e moli mawinga le whamanguianga le akua, I le mea le ke whaia o lo kala iaku, o lo kala iaku. Aso ia ke lenga mako kala I lalo o le whakaripasi. Mako woi lalo i Hamilton e whai kala inga. E ui anga koe kala ia lesi ia e fiere kua langa o e pre-walk la area e. E whapenga o ngā koe kala inga lesi vaenga. Amen. Ai sa whapenga o ngā lulue le ka lesia le atua. Hallelujah. E moli aku le whaola kanga. E ke vai e le kau whai respond mai o kangaka. Amen. Anga o fia whaalongo o kangaka I le upumongi. O le whaola kanga e le kakau o ngā ngofo I kongo le wharisa. O le pepes lava o le whaola kanga ia whapenga o ngā ka waku I kangaka. Ma moli mau waku I kangaka le whaola kanga Yesu Keriso. Hallelujah. Aua ka koke ai o le whaola kanga. Hallelujah. Aua ke musu e ka ur whaola kanga I kangaka. Aua ke ka fia. A le ua e ola. A e maliung e ke arusa o le langi ma leo le whaavau. Aua ke ka fia le whaola kanga. A e foa I le whaola kanga. Pei foi o ngā foa I mai e kangaka ngā kala yaku ia ke oi. Hallelujah. Praise the Lord. Alu e avere mea ngā ua e kalia inga. Whai marikala a pekelu, whai marikala a pekelu, iluma le malu makango fie. Mai ngā aisi a kua ieis ka māloa le ngofo i o, whai mai pekelu. E leise mea alofa. Ngā pau le mea le ia ke au. O Yesu Keriso, leo le a ofo ia ia ke oi.
Haleluia, pekele fo ia se kupe, pekele fo ia se lava. Ai fo ai, Yesu Keriso kangaka lo leilo acha. Langa o oe o kangaka o nga ua iai ko kongu Yesu Keriso. Ele mawhai fo ia nga ka fo ia se mea ele o ia ka ua. But before we give, we must receive. Ale ua e receive. So se kaimia e ke wala aua i le langi e makala le mamalu o le akua. O le ngau ka inga fo ile o le akua inga i whapenga o ngā moli aku lau langa wha o la kanga i tangata. Praise the Lord. Hallelujah. Luka se fulu wha upo e lua wha mole lava. O whetara iat fo i o ia ia te la tau. E tele le saito e seleina. A o le au whainga luenga e toi titi ia. O lea ia o tau ai o ia tuai le li. E ana le saito e seleina. Ina ia au ina mai. E ia ni ngā lulue i lana saito e seleina. Amen. E iei akanga kasaka kalo mo le au whainga luenga e sele inga seiko. O lo walala mai fo il tai aule nei. O le kali le ngā o le kakalo o le kanga kasaka kalo. Inga iei le au whainga luenga e sele inga seiko. Hallelujah. O laula maka whaioi, o lau maka whaioi. O le kakalo i le akua e au maingi au sele seiko. E au mai se si le au whainga luenga. Hallelujah. I meting pe aha pe kofu ka kouma le kangaka whaola inga e kasi. Every Sunday. O whakaures kako wharisa fau, seisi mea kelea. Aleluia, wa kukumu umanga fo. Aleluia, pea whapea kako ke ia whakasi, kasi ale nganga ki alue au mai le kua, amene. Ai vaila e ke whaai aku le oli o lau loko. Sea ele ngaka inga oli, le kalesia, ai oli foi, le langi, ma le akua malonga malo. Praise the Lord. Ia ele ma fai foi o kalanga aku ia ki oi se mea mātou tele o fai e mātou. Sila voi lunga le peita le kale sia vi ia ile atua. Ele uma lava, e kufa ale mea ai, mua lava, ave ile upo le atua. Fai kalia la koupe kalia le upo le akua, a ua ave iai. Kele o kangaka la unga ako e pala lau vale mai. Kele o kangaka la unga a lau koe o e whakali kei me kufa le mea ai. E le mga ngā e whaalongo le upo le atua. Au e ke popole, a le fia whaalongo mai e ke oi, au e ke popole, au e ke loko vai ei. Au e ke give up ngō fie ai, esea. E le o oe angana ngā luenga, o le akua e angana wala winga. Ngā pau ane me ke whaia, ka ui ka ngaka, o Yesu, o le ala i le langi ma le ola e whawawau. O Yesu ngā maliu, whamangalo inga ngā sala ka ngaka. Amen. Pe liu mai pele ai. Pei ango whai aku, o le nganga pa ia o le nganga luenga, o le convicto ka ngaka e au mai lele. A o lau maka whai oi, ia o le tau ka ngaka. Amen. Hallelujah. Le ua e sila fia, le upo le atua, le tusi a luka, ua mga o mia lava se au sere saiko. Ai alu fo le ngai kai au i lo fale, mai koe ma fau, mai koe vavai, o koe alu fo ia uia mo koe vavai. Ua le isi kaimi. Kele au lunga o le Facebook fai mai ka ngaka, ua laka marisi kianga, ua laka mai le kaimi o le akua. Ia o le kale sia ke siango, ia ua ngā o le saufafai lava ngofo au le oe, kau Yesu i tangata. Pe afa pe saola ua laka marisikianga. Aua e iai, i le kaimini ngei, ua kako i loa ua laka marisikianga. Ai se ala le mea ka kele ka momo e i loa, ai se ala mea o kele ka mo e i loa ma ouru aku, kau aku Yesu i kangaka, ua laka marisikianga. Come to Jesus. A le fai marikala le atua i, ola me o le saiko o fia selselei. Panga lea o kau whaasoa leo whainga luenga. Ai leo oe lea ngai kai au, e leo ka ua le ngai kai au. Koe whaamumu ai lo loko e ke manga o e kau aku Yesu i kangaka. Koe whaamumu ai lo alofa i kangaka, aua o lo alofa i tangata leilo loa, o le a mafua ai ona Yesu loto nau, e te tatalo ai, ma e tau atu iai ai la tou. A ungoa ma Yesu, se oli lava le kaungonga. O launga luenga, ma launga luenga, o le whaataunuina, o le manaonga, o le atua. Ia mamai tātou matoto tangata. Ia uange i e kūluma o le akua, ma au kūluma o le akua, whai mai le akua. Nga iei lea vangoanga e mau e ke kaua ia pai mai le whaolakanga. Pei kainga e maa e kaua ui luma o le kangakanga. Pei kainga e musu e kaua au o lau o le leiang i whaapea mai o erkerisia.
O le mea lea o le koko le kangakanga le la whai ka waku le se kielu e tolu whai pa suma le walu suma le iwa. A o whai atu le ua mioleanga, e o ti lava oi. Ai le popo i atu i a te ia, ma e le whai atu i ai, e a popo i atu i le ua mioleanga i li liu eselo nā la leanga, ina ia o lai o ia, e o ti le nata ngata mioleanga i lana miole tonu, a o lona toto o te tau i atu lea i a te oi. Ai a whai te a popo i atu le ua mioleanga, ai le li liu ese oi i lana mioleanga, ma lo nā la leanga, e o ti oi i lana miole tonu, a o oi, ua lave ina oi i a te oi. Le wai whafonga le upole atu. A okir ka ngaka e kele i ka ua i aima e a papoa i ai e ala i le upole atua. O le kokor ka ngaka ngalo o ilunga i a kia upolo ilunga i a kia oi. Ai a e a papoa i ma e whailo le ka ngaka lea le whaolatanga Jesu Keriso. Ai whailanga whiriwhiringa e le kalia inga. A oki i a ua mamaka ua ma le kokor ka ngaka lea. Ma paua na le me le mga o mier keimingei. O se ka ngaka ngake moli moli a kunga le sa vali a Keriso. Praise the Lord. Ia auange i pa ure koko ka ngaka ngai ke lua kalangoa ma le ma ke kalangoa i lunga ia i ka ua. Pe hao o le kaimi e whapenga o ngā whioki ei ai ka kele i ka ua i ei whaolakanga. O le whasilila, e whaingo fie o ngā kau i ei whaolakanga. E le whaingo fie. E makua i ka penga e ki a Apollo, anga au malolosi ma anga mea whaalawe lave, e kauma whai e whaalawe lave i ngai oe. Lesi kaimi wai whaalonga kua yelo ngae, e ke kaua i ka ngaka Yesu, ke whaalonga ku ke ia ua saua. Le ko yese ngau e kau Yesu i ka ngaka. Aisea, ngau ki Apollo i whapea ngau ka ofi oe, auange e ngau e kau whaalakanga i ka ngaka. Ngau le fili e whapea ngau ka ofi oe. Wa o kai mi uma o le drop lea ka ngaka i se oli, e whiokia ka ngaka i aso uma, e whiokia ka ngaka i kula uma. Le ala leo le tangi kau kalakala le kusia luka fai mai. Wa singa ale saiko. Wa koea o ngā oe sele sele. Pa ngā lea ia wa kea fuafia sele sele le saiko. Ia ua le haingisi e whapenga o sele sele inga. Anga i mari whai uino le upo le atua le tai haole nei. E iei le taui e kele o le kangaka e mangu malo inga nganga. Tusi e tani elu e surma le lua whai upo e tolu. O e popoto foi. E fe pulafi la tau whapei o le pupula o le langi. O i la tau foi ua whaarili waitangata e toa tele i ami o tonu. E pei o fe tu i la tau e whaavavau lava. O le tali lea ma le taui lea. O le kangaka e fia e mangu malo inga. Ma whaariliu mai kangaka i le atua. Whai mai e pupula i la kou e whaavavau lava. O longa uinga, e leise keimi e pupula ai koe mou aku. O le mele whai marikala le kusi e kangi elu, e pei o fe tu i la tou, e whaavavau lava. E mai o le kangaka poko, o le kangaka ke mangu malo inga nganga. E si kaimi wa ai aia, se se o le tisisi nga whai, se lau whai unga nga whai. Aisea, whai mai a o le leo se poko. A le whai marikusi pa ia, a o se kangaka poko, o a o se kangaka poko, e kake ngau e mangu malo inga nganga mo le atua. Se whaka ka inga lava si o kako ka maa apostolo o tu malo. Kele i o ka ngaka ngā o sauvo inga mako malanga mai Samoa. O wa o manamlewa lele lai wea ia le ofu lai i luma ia le ato o apostol Viliamu. Ka ofia ora ka ngaka ngā ingari ki uke le whaasau i ako whai mai uso. O kele loku ia o kou. Ai kalo sia ia koe i isi ka ngaka pe o Viliamu langa wa ia ingalo uloko ia. Whawhekai lea kua mo apostol Viliamu le kala lea sasau mo isi uso lea. O whaku ia, fo ia le vi inga i le li whawhekai lea tua mo le soifua au ngolanga au. Ai olo whape ngā, o ngā kangi kala, le upua lea tua e mga o mia, le au mai o ka ngaka i le malo lea tua. Le ka le sia le kai aunga i wa uma le upua lea tua. Koe whaamumu o tātou loto e nau, e au mai tangata i le ainga o le atua. Ua lata le toe fio mai o le atua. Ua lata le sitianga ma le taimi muli. O le alu ariki a Apollo le keiminge ua whao ngā mea lava loa avangoa. Inga ia ave ka ngaka i se oli. A olo o maua le avanoa le taimi le e whapena ona e alu ai. E whaatau nuu le misiona lea ua umana au mai e le atua mo oe mo au. Fai mai o tau atu e whai nuu malama maso. To go and bring people to Jesus Christ. It's about time for us. It's about time for us to stand up.
Haleluia. Ia e loto tele. Ia e ono sai. Ma ia e wha malosi. E kau aku Yesu I kangaka. Langa ele whaingo fie le ngaluenga o le kala iaku Yesu I kangaka. Kele o kangaka ua whaiwhai I kangaka. Kele o kangaka ua whiangu I kangaka. Kele o kangaka ua kau ai meo alama mo meo ngofoa. Leka ke wawai e lunga o social media. E le whaingo fie lo waru aku e kau aku Yesu I kangaka. Ai o le anganga paia ua avanolo na mana matautia. E whape ngā o ngā e alu aku ai. Ma e kau aku I kangaka. My brother, my sister, my father, my mother. Jesus died for you. Jesus loves you so much. Ua manga o Yesu ia ke oi. Wa ole kai me ke saua ia wa e oki e au ngoma Yesu se oli la whakali mai. A e misi le langi ma le o le whavavau. Se oli la whakali mai e le misi. Hallelujah. Wa ole kai me le ka le sia o le whanau whauina le atua. Ua wala auinga o le akua e ke kulai mai alua. Whakau ngu ulonga mga onga. Wa olonga whaku kaka. O kangaka o le lalolangi o lo o leilo loa. Whai mai ua whapea lava o ngā lofa mai o le atua le lalolangi. Ua ia au mai a Yesu. E maliu lungo o le sātau lungo Kalevaria. Inga ia ola kangaka o lo o leilo loa I le lalolangi. Praise the Lord. A mai lea ma le tala le tusia whaalinga e tolu whai pasuma le tasi. O te vave alu atu. Ia tau fi maule mea ua ia te oe. Ina nei whaoa e se isi lau pale. Aua ngai whaoa e se isi kangaka lau pale. Ua uma o ngā ka penga e le akua. Aleluia. Ia e alu e mangu malo inga se anganga. Ka kalo I le akua e maile loko kele. Au maile ongo sai. Au maile ngau ka inga. Inga ia whape ngā. O ngā vea oe makangaka e ke fia e whakau nguu. Le misiona ma le visiona ua uma. O na au mai e le atua mo I tātou. Whaamanuia le atua I le kālesia. Whaamanuia le atua I a te oe. Whaapanuia voi le atua I le anga inga o le walauina. E le suafa Yesu. Amen. Sao le tu le tai au le nei. O fa pe to afa yo e fa lo mo le tai au nei ya o na va tu ko le tu. Ale no su me lu mo le no fa pe na na. Ta lo mo nei tai au I o na le tu e mo si. O ne tu ina la no ya le tai au nei o su ma fa pe nga a pe na ta lo mo le tai au nei. La so lu to e fo ya tu yo I South Africa. A fa tu ya tu o ne tu ina la no ya. Le ku mo o le tai au nei mo ni mo fa ma. Fai le tua ia te le tai ne si ato li mai le tua mai ona vese talo le tai ne e se fa maoni o le tua ina na fiong se lo e fa ngai le tu so na tai mo li mai ina na fiong la na upu le nei tai si ato li mai lo tua na o tu e lo loto le nei tai ia te ia hallelujah Lord hallelujah Jesus abana vese talo sa tai nei o te tu ina le no e al pe na talo e mo hallelujah Lord si a tō rima mai nau nau atu ai nei tae au ia te ia. E wha maono le tua mo na lofa ma le le. E wha pena o le mau e le upo le tua ia te oi ma. Hallelujah, Father. Thank you, Lord. I come to Hallelujah, you, Jesus. holy Yes, Lord. Placing my shame at the foot of your cross. I don't want to be the same. No, no, no. 'Cause Lord, I'm crying out your name. I surrender.
sume e talo mo. Sua fa pena lo sume tua hallelujah lo. Talo mo la tone fa wa. Hallelujah Jesus, thank you Lord. Hallelujah le nga pa yo le tua le ta le tau ya te oi. Fa maoni lo ta to tua lo na lo fa mo lo fa maoni. Hallelujah Lord, hallelujah. Sume e talo mo la tone le ta. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Te loa e te le sau ona o le whailaunga. Au te loa e nau mai olo tali atule i le atua malona manaonga. Manao mia i le atua ni tangata e whapena o na ngalulu e whaola ina nganga. Te lo foi o le asol nei o le whapena o na totoina i le atua se mea fou e amataina i le asol nei. Whapena ona toi whaatupula i ai, ma toi whaamumui na ai, le mea lofa watu ina le atua ia te oi. Mele le tai ao ia. It's between you and God. O lau tūfo le tai ao nei e te tū i lau whaatuatua le tai ao nei. Hallelujah. O le a tele foi tala tanga te whai atu ia te oi, pa e alo e tala i Yesu. O le iai foi lu tau e te ui ai, pa o le te me talo e tala i Yesu. Ai wa ia ile nganga pa ia o ia le o le feso sam sili. Pa pena ona tai to luaina ia lau sa valinga o se missionary fa pena ona tala ia tu Yesu i tangata melea ia CEO au ile atua le o fa ia le tatalo. Hallelujah. Fa pena ona anga le ile atua ile amataina o se mea fou e amata ile atua. Hallelujah Jesus. Hallelujah Father le atua ma to tutula va le fa atua. Mātou te leo mai foi ono ni whaolongona o mātou tino, ai mātou te o mai ona ua moni la ua fionga i o mātou loto. Mātou tutufo i mai la tau anga i mai le neitai ao le atua i e te sila fia me o lo ua whapena ona iai o la tau loto i le taimi lava le nei ma le tai ao le nei. Wa uma foi na e wala awina i la tau le atua e manu malo ina nganga mo oe. Le iloa lava le mafuanga u whapena ona le whaataunu ina i awana o oe a le atua e te sila fia i la tau. Ta talo whapitoa i mo i la tau le nei tai ao. Ta talo i le pai ma le mana o loa nganga pa ia. Ai maise o lau whaunga i lunga ia i la tau. E whapena ona whaamalo sia ai ma whaatotoa i la tau whalea nganga. E le mamai i la tau e tau atu Yesu ke riso i tangata. Whapena ona yeilo wanga le leile atua. O afo ilu i tau o le alatou whaafesanga i ono le moli ina o lau savali ma le whaataunu ina o lau mana onga le atua. Wa utatalo i e yeilo wanga le lei. Whaaloto tele i la tau. Whaamalosia i la tau. Lau whaunga faulunga ia i la tau. Le upo le poto, le upo le whaalinga, ma le upo le malamalama, ia i lunga ia i la tau. Ia whapena ona e te talaina fo i avanoa. Wa e tapena ina mo i la tau le atua. Ia awane i ngata le ngā e ngai. E whapena ona tau atu Yesu i tangata. Wa utatalo, Lord, I pray for the covering of the precious blood of Jesus Christ over them. I plead the blood of Jesus over them, their families and their properties, their callings, Father God. Whapena ona whaafaulo whaunga. Whaafaulo. E nau i la tau. E whaatau nuu le mea wa e wala awina i la tau. I la tau umalo tutu luma le tai ao nei le atua. Wa e wala awina i la tau. E whapena ona moli atu lau sa vali. Ma whaatau nuina. Lau mana onga le atua. Wa umona e au mai i mātou. Talo i e whaamanuia le alu manuia le sau. Ai a fōi ai la wale viinga i a te oi lo la tau soifua. Ma lo la tau wola au auna mo oi. Ona oi Yesu Keriso lo matou o li mar faola. Amen. Amen. You worthy of it all. Come on. Sing it. You're worthy of it all. Yes, Lord. You're worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You're worthy of it all.
Thank you for your word this morning. Mafetai na upu lo mātou tama. Lai whangaina lo matali. Whawhetai lo mātou tama. Ia via la wa fio e whamamau. Ia lo mātou atua le nei tai ao la mātou tuua. La mātou foi atu o mātou ainga. So wina tāwale le mana lo toto. Tama le mātou tatalo le nei tai ao. Le ale aso la toi foi atuai lo watali. Ufitia le li e lungo le ea. Ufitia ia wala uma lo mātou tama. E mamau le ala lo mātou atua. E mātou te whamamau atu I la wa fio. E te avatua sao le musa I o le meo lo whapenao na lalai mai whanatua. I nā tunu lo mātou tama. Anga lene nei tai au. Whamanuia e mātou uma lo mātou atua. Whamanuia e mātou sauninga o lawe kālesia. Mai se seo mātou tina awhale anganga. Whamanuia I a sepi au tulai ai le kālesia. Whapenao na aluma le mana la upu le nei aso. Whamanuia e mātou uma lo mātou atua. Le asa maraonga ang sau mai. Le nei tai au. Whamanuia oe lo mātou tama. Vi ia la wo fio foi me uma ia te oe. Lo suafo mātou wole wala awa tuai. Amen e ma amen. Ave sa tolong pati lo wa tuai le nei tai au.